Mushumuligono sharagire Isato chewono botukenga kene ngo kwaligania SMS ya mwana Amayia yaro kumanyagati yari twabereto gukwaliganira kurwasa mambia yarenge ntambe ka Chinsa chigabano chewono maragoba aseri bonya rako sansa na kumanya muna bali kibaito bari bako yasangire kurwa chingo chonsi imene siko yarogongo rwagusen na mange habereka okoreka na munoto chikumulekera asubime anemono na kunyara kumana ryagende tokoleka nabo gotobase kweba semargoba yabono tachiko twaro mugani anemoto mulekere igoro yobo korbe kyombekere kyabali munata asabano wacho korobo choli bwabo stadike merongebe naye momo chinyiga oikumi ninga tochi kumulekero moncho mulgeri yaso wabaro waniriam bali bamereta mate ekerge kyobonya kirobo ngansemeyega ya Kisii moncho mulgeria ayunga tiari atokochi kumulekera ase margoba yabono katianda mange hagenrete koleta liberangamo ngora chikwera libagaria yo mokonyo murebwense rigati gashagwa ezikonya karabuna bwakiro usiko anamono cross kergo kyobo konyo murebwense ekyombe keria kyokoro buto ekemanyekane tebuna info track nikobono kyoro oko sokolgeri kwabo katia bali bakwanekere ase kergo kyo ngamo no professor Kithure Kindiki omugavana bwe county mo Gladys Wanga omugavana bwe county ya county ose anwe guru county ya Kirinyaga kati ya bande ngamona Ndindi Nyoro oyore umubunge okiyaru constituency mwancho muligereria abungati ya muleta babereka ukoneka wetera sekyombe kerekya infotrack asajo monanda mange na kolega ntumanya senchira jobo kirano litukali gari ya Juma egesere Juma sariki 10 na ya momo chinye 10 mwaka bw'ikirubere na meronge ebere nene katochi kwa mulekera ase margoba yabona gendra ko tobwati wetera nsemeli mtandao nsemeli ya Facebook na bogotso no buna Ndizi TV News Digital abaga nsemeli ya YouTube na bogotso no buna Ndizi TV News tobase kweba ko tobwati wetera se website no utambe www.ndizitv.net onyare konyara yo mone na mangali tangani kigima tonyara mangana yo asenchira yoko ya chuta Prefer Professor Kindiki, Kithure, Kirinyaga Governor, Anwai Guru, Governor Gladys Wanga. Oroboti rokoro kibuna Kindiki na bara iguli bagari ya Rigathi Gachagua ise wako isika bande bagoteba Anwai Guru gose Gladys Wanga mbaye gweli bagerio info track ya ruro butukibwaye. Nande tuwegene tonchokenga na bara tokonye tokamwachi kura so bunge lakini yeye ndio kuminga linga akoro bunge okaenda America tari ko itajazeira onjoke kaiwache tokorutwa gachorete bare ya ikobo mugumoteri goete kamenye kora nsemeyo be murunganirie emwano yo nyaribo munyagatari otorwaretie emotie nyoyo tarahera oranje ngokurikera nderi rube draft Jumatatu okoreterwa ayobe kese iyoka wakira abantu ba Nyamira kwa eri liuko ngokurikera ndayobe kese iyoka na gwetigie meremo mobungo West Mogrango tebiro mo governor we county ya Nyamira Amose Nyaribo asayo monanda mange saranso kibono otwemanya senchera yobo ikirano iretera nenchenkoro kwa Vincent Onyancha Yegotoko chake mese amangana Amayia kunyara kumulekera samangana arengete obokoreri anemona sensemelia yobo chanu kubatikana na serikali kunyara kumulekera na kunyara gutuguteresika amangana NHF na kuleto murubuli muyosha oyibono korra matuko 10 maiga yogo chaki wani gobono Chinsa mitnyagetali cha banyarwose private hospitals barokane kwe murungani nchiro murubuli yokunyara gukoremeremo kolengari tnyagetali awoni go chigote yabuna tnyagetali chekera ngo kegoro ni gobono chikonyara kunyara abarwero ko tnyagetali chekera ngo gyanse egento bagote yabuna kirabari rokolemali yobokoreri bwabo gosenchera ya referral omo admin koros negatari ya bosongo hospital ni gateruna nengane genrete kolemari yobokoreri bwabo engane ya gwokoboko no omo admin koros negatari ya ema niko chinga kecho kobori kwa burumu ose kwa boriwe umurobiri yosha kunyara koligerirwa boya aniga gocha matoka makema ega ye kiombekeri kya banyagetari KMPDU kunyara komo chumurobiri yosha nagote yabuna ni gora chikolemari ya bakenya anemono ase chibasa bagochi wakana sensemeri yobokoreri osobokoreri bobochenu changamoto enene sana kero abaroiro babo chanyegitari utakabo konyora services monomona ase ensemo ya inpatient and outpatient ase enrollment ya SHA enyegitari itogune level 5 ibaba teba itogo depend on referrals is chiko rukorwase primary health care facilities around etichire level 1 level 2 level 3 konyora referrals ichekera abantu bagocha naigoro nanyorete 5 patients balingi sick
au bale registered under SHA lakini ekaba engaki enkongu kunyara kubarwali asenye nchwabente bachakira sinyegitali ekichinge cheito kobairani ororo tugachkolanya bairani they were able to care from the other side sinyegitali echi chiri referral forms echi babaga bache na chirocho na barabu bagoteba mbaranyara gochirora nibo bune nyegitali twabira affected nane tubate nsemo ya abaroira babaito ba dialysis cancer didn't affected ekiagera ntoranyara korra baroire baito ekiagera ntora ego the right structural system chiranyare kogere nyegitali tonyore abaroire facility into assign this contract then days down the line contracts njira ika see reporters na nechira na boza such that we may be free now to give services ochia sabantu baito egento kindi giakabire the system yabo okay banganyire abantu kurwena child ochia safe and ekaro kuligereria system okororeria tarakini ndibwati bintu binde biri bitakeiroro igo bakunya bataya kwirende sakuru kuna mean testing meaning na mbara ba fully automated bakorera asili takeira naboniga matukaire kuminyo ndibatirete kunda ene chaife ndere kunya go kurwali abantu bakunya go transit goya ngoza kabire ntekanene nandi yanguza okona abantu baito ibaboniga abantu bakorera boniga munya mutangazaje karo kuligereria abantu baje namo mifumbali bali abadialysis mbamiseti na taite 9500 shillings ya kora dialysis limo session ya mo nyolenga okora kabire week na NHIF that means na week mundo ya taite 19000 they should understand abantu bara barwarete abantu bara bakanite kibesa erinde kachikadi cyabo kigendere ko bakonya abantu bara batari kwenyara eserikali ite kokonya eserikali understand bantu aba bakokonyo onye kali tekole tiyo that means now we are asking those ones who are concerned the Ministry of Health they stop knowing na gotigana mwanchu muligere bono kubotekana ne bara ya Kisii koroka ibone korokana ko bengote ni gotmeke bari banyarre ko bole serikali ka neke binanko gale bari UAC Chinsem aniga go chama iga ejombo sakano kole kano butuko bwalero na koirira egari ya motrera konyara guturungana marahange ni guchinga ke chama nyukure nseme banyarre ko bole ya serikali neke binanko gale bari na ne mone nseme litene tuchibare manyikitabu na kena ni guchinga ke cho tumeki banyarote yabune binte binga ni bya rokane gote na sama tuko watkane basukano chinga kechu igobanya rekobolia bantere bakuba maiso ane chinga kechu gembre nyinge egenrete koinekiwa France yabere ngambiro ngongo korega ya special school ga gienjere metino na rule kurororo ndete kwenda kuchika iga saya na ekone nembe eta kirero suwe para pepe kichikwende mabati gali ya makongo akutanga chigari nchi kuwa ese para asasa moya kwende se pare none pare ya konali asali pare bwende ya rosu egare nali kwende tali kolete cha mwese pare ande security ebe ke boronge eline nali ji accident chira benchi ko banyara ko bachi ko ba mosi munaga gienjeranga abana ba special ngo itabale se pare tabatagete ba ko kwende banyora asali boronge bagwita bwangu ni sukuru nguti ko bungu chikochi abantu bateki ke asengeje ikibara na ko lenda security linde abantu mbaba sakanyona chiachali samalira ngo rujali somusagai driver ya Kisii Cheblat bwana agina bolina ki gato abelita gachinge sana nturanyora ninji turaete at least kiasi nyentangani mbaye ngoto nafasi turaeta kwanza alafu echamwe go chabadaye banyaro ba kore kuruzie gari bare ya u na chinga kecho omubunge webunge ya August Mugrango ime county Nyamira Steve Mugaka ni garokane komochia omo governor we county Nyamira Amos Nyaribo kalengana na Mugaka ukona kurwase county ni gatberu na gatia magendere ime county Nyamira ni garokane gotigara maiga anemono aso gotekere nchire chiri abetega kule amenyibe county yo enga kecho kambini mwaka wechiri bubere na merongebere nebere gose 2022 kalengana nsemu ya Mugaka ni gasingere kumubuli mu governor we county Nyamira Amos Nyaribo kwa ene kubinangwe tigere meremo omutinye ga Mugaka ni gatana kumurikira li huko elianyare kubekese yo wetikemeremo nali bagari konyara ko iro muntu mwabuna nchire mu jokonyara wekirania magendro imeye county ya Nyamira abakani ngamose kori mirimo ya ino county ya ito ya gure omusiro lyo ko yiri county ya Nyamira
yoreme rusio mutukutokochia mo mutukutokochia county ya Itegoroke asesa luwante betina cheno lichumba lya West Mugirango na ide nkege wono iga tutokera ini elia gachiuru opi West Mugirango yangire gachiuru opi Karuopi nek omukiba warabukaye ulimbo bwati sambi lakini karuopi kinda abwa omonye no liaba kyakoro Kielia na tombiru n'abantu ba West Mugirango Karuera ini eyoro Karuopi oyo no nomination naenda bagirango mbete banirore na bamuko nominate gachoro opi bagirango bakanire nabo mantuma gachoro opi nekero kwa ruro elicha na Kielia ruro uliga chieteka asubuhi mapema na aboli lyo mogabana toganya tukwambane go Chicago etrasa ba MCA bao kabomoremu bekarisa karagia oime omuchenyo yotarahera utige ko bomugabano Nyamira ego Nyamira yangu kwana konyiguri kono gukwana yoye count rero nari nahanza ndande yondo lichumbe inje nagosoroire kimwami omwana oyo nyaribo munyagatari otorwaletie omuchenyo yotarahera kuranje ngokurikira nderi rube draft Jumatatu okoreterwa ayobe kese iyoka wakira abantu ba Nyamira kwa heri na libo kurasi simigwe na gotigana yo bamenyi kurwa sensemeria yo mari yabo mari bagotoka se bunge yabo nchari ya kaunti ya Kisii niko nabarokane kwe munungani yo bakori yo bekurwa se omujumbe bwe bunge yo Charles Onchoke kolengana na batume kwe bale kurwa chinsemo chiri chia ikoba ego chinsemo chia keben ko chinsemo chiri chia mugumo niko barokane kwe munungani yo tabune bale ya samatuka mangeteri go etekana karaboni ga maiga yo komochora Onchoke buno muchumba boni ga bale tere yo ko baroseri bale yo asikolende batara roseri go karaboni ga niko bakorokoro bekano go tenesto kolia lero gati ali bakwe murunganya ngamona bali bagote buno bosomi bwa rokande go trubani gwa asensemeyo abane boy go batero no kwerecha yabo asetundu bahari ngati bitango bikorera borokonyale bonus yanse niko chinga kechibaga ndi bare nyare kumulekirwa na korosu gwali muri yo kumulekito dipo na sanya na mange emambe yalera bamenyi bebunge yabonchali meye ward yabo maliba babo bawesokiana kwe murunganira omujumba obo kubwatakana no gutekerania chira chiri abetega kubaliera ncho gukora magenderero ayegani gakorekana ime ya ikoba kiebeneni epare kugenda goika mugumo epare yo nero tokonya gutume kwa soko bugolirie chae nero totegemete enterebe gwetira rie chae wona ntegari chae twagire iru ndo ikobogoli nande twegene to Onchoke ngana bara tokonye tokamwaji kura so bonge lakini hiyo ndio kuminga linga akoro bunge okaenda America tari ko itajaze ida ya tobe ilisana nande nero tutetinye bare ne ya nero konyorosi kobono tugasa ine kolera senge njo chipigipigi njiri gweta gari ya chaeteri gweta igoncha ndegete ne parango chikogende chiro nchiko imukiri takaria ne bono muneri na bwenerete gosime kaiga igonkwa kainse igombunege tama gonko gonsinyire niko bono bamuboririe eregwe sokia ekiagera kurwaso asekero kyobugambi kana kororekana asebinyoro anena sogo ikirania amagenderero mwamusi yo minto nataka ngote binga egasia kororekana nga yasinyire etotagete babwati bakona kuruterane pale yenga ne yo mwamusi ne yo mwamupi bache mbakaga bagote binga okorosie pale rero talimani oya minto chachu zikandozia sore pale twakwere siku 3 onye torgo chaga tomokiama kokona makuru na makombe pale etaro yabo goikase chire ya mugumo
Igoba ichanerete chinyomba chobo chenwe chiabete chigo chako kwagachwa kurinde kyairire kawo ikabono tichiana koera echo yekurya kunye tu gaigantu anakonyora kende kego korwa echo ya kunye tu abantu bakabeka chibeso mu buko bakagenda egento totate komanya no tete korosie chire go soto bekere echo usurte yekurwe go chakira bono iga onye to konyara gotoroseri nenyana bo engusana nerororo gati yabarayabwe au mujumbe amono MCA aso ikirania amagenderero ntomo musio itoma engakinere twengenere nsaiga matanga gatotebinga epale yatikariromo mweshimi wonchoke ekaro tumanyete igo twatwara gosemeria ngakientambe twasinyiru bunanje igonkore gasinkaga ntubwato omonto ogosombera chiba ogaiga okurukunya buto in fact yachandegete oteterebe na makope bwati asengo egari abande empageti ngakibono tigango mweshimi wonchoka to eri chibu kwanza matukaze mwana mange pilot Rituko lero tunyore message nyambi before saa 6. Mentana yuni go bono batebire nganto yale bali gukora monchuli asoko korobo choli oboya. Onye baraya bwimbali go chigwesokia eri banyale go ikirania amagendero guchesa bana inchi. Ntwanya komanya ira tuwa to mugambyo mungao. Otari mwezi woncho. Amanda mana itako tebaiga anya ndu bwa jomo kan to manya to chole bono to to mogan atokwarere ile to amate chikura pare mo musie ne mo musie ne rasta ka beka amoromu egu bare yemu wona siku mama egu bare yemu sisani posti obeke wona ingasikie ne to abate basi iko reporter ya Ndizi TV kure ward yabo maribaye gutukemeye bunge ya Bonchari yotukemeye county ya Kisii letadia ne ngoro kwa Dipon Asanya Jemono muliketo Dipon Asanya sorobocho rwa senchira yobo ikirano kurwa sensemeyo ya Bonchari gotigana yono mwancho muligereria nyiramono ni golengli tukolyo kanyara kunyira na guchengera umwana munyaroka asibonemeyega aho yabarake yakorekana Chinsa aho monichi county aho gochakaremeje county ya Kisii umujego ino korekana asabona bosembu rwegwa chinchire cyo kanyara gosegeta umwana munyaroka nabo igobo semyambwa mentwa kurwa asebyombe aho katiyeme biribya nyara gosira umujego buri tukolyarera ngamone kyombe kerikia YWCA Kenya nabone kyombe kerigia siko mukubata namwe na serikali ya county ya Kisii asibali yere yogo chigosira umwana munyaroko muliketo Mirded Mumanyi robocho rwa senchira yoboime ebyombe ao nigo byesokia ime county ya Kisii aso gochengera litukolyo mwana omunyaruka elireme kantuna International Day of the Girl Child ase omuchubosongo asikiranga kyabukere emambyengia aso mwana omunyaruka ase bono batebire nerebya abana abanyaruka gusemigwa aso wikiranu eliona barobu bamenyebuna abana abamura anene nonye baka ase oborai rero toregaiga asengencho yoko celebrate oko sherekea litukeriria International Day of the Girl Child ase tokoligereria theme korokunga Girls Vision for the Future emambia vision ya mambia ya bana baitu abanyaruka ngakiere otatigarende togote batari mambia yetaraika to emambia yego chakaboni gabuna toraiga togo chengera chi rights chi abana baiseke banyare gwetenenera banyare korwa ebirengererio byabo buna bire nande banyare komeke kokora obo semya sabana banda baiseke ko bachingurunga nenyare kane twensi tonyare gotwara emambie yerengia asengencho tora baiseke okodigereria sa masomo pia bana baiseke tibari konyanyora buna batakeire ko yanyora na pia chigasi gokodigereria se chigasi opportunity sekero chikonyora kana odigereria obisienda yonsi yabaiseke barabake abangina barabake na baiseke kubwa abasacha na bamura oti umwana umwiseke guso umwana musubati toba boroso kagara ko musekero bagana gukina guchigora bando kumanyanga kibana takokora kibanda takokora uya kibanda takokora inde go chimotu to gota kugendera onyorenga twabaire chinguru ine barabu toba di bagali yabo baba gwete ndangeta kire te abanga nabasacha boka bagana kwera all positions nabasubati baroro nambo ngana abona arora ali mutu nonya nabo nigo batebire omwana omunyarukani gabire ka gucengirwa ase batebire bachikwenekia abana abamurana barubo bairwe libagelyo ase batebire eserikali ye county ne chikwenekia emerobelyo yo yekiranire aso kubwatira no mugabana we county ya Kisii Simba Arati. For many years we are talking about the girl child. We are yet to get to the level where we can celebrate that the girl child and the boy child are at level.
even when there are opportunities and equalization opportunities to enable the girl child go to the level. On behalf of the county government of Kisii, I want to say that we are partnering with these organizations for the sake of taking our mothers, our aunties, our sisters, our daughters to that dream. Asesinga kechoni go babulia eserikali gocha koenekia lichi kongwe talire elyo lirachi gokonya omwana omunyaruka nonyono gutwara ikiganja kyabo ekyokera abakonye okyanya emechando yechinsegi chegenka egati ya yande amange. Calling on the government ntobwate gender policy twachagete korosi kulendetera ikirana egere nyara ko past assembly ebe policy na litora nyara ku justify nonyine chibesa chitengwe chigodina mangana y'abakungu mangana GBV ali gorase county ito ya Kisii ekaro tora tware policy ye ntotware a baseline yoko nyara ko batoko gaya na none ebikesi bibya GBV tonyore omweri bweli tuko survivors ba GBV banyoro boyene bwabo bigotoko call upon a county ito ya Kisii through our governor His Excellency Simbarat na ba MCA be ntobonsipi yakwera bono iga document yera assembly kamoranche monyara ko bagegwetiko egera na tora nyoro mwana nyaruka kusumu subati anyoro bwene bwae na kokonyeka na biri bimotungeti nguripotelya egetaseni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi na gotigara boiga samngana ngete kunyara ko ligereria na kunyara ko moigerro mwana omunyaruka umayenga buno ino kolekana ase county ya Homa Bay abono ase komekame kantabuna AIDS Earth Foundation kyabaka corona kunyara kurobo semi bwabo mulikito kurwa ase county ya Homa Bay job mangi na bagotara gwika sensemi ya somo yo kolekana na boigo ni gatomanyike ngesekiali kolekana setukolia lero bunenchira moyo kunyara gosira na kumoigerro mwana omunyaruka. So that we can support these girls, and thank you and God bless you. Atomiro Dispensary as Homa Bay County, celebrating the International Day for the Girl Child with the theme Girls for the Future. So we want to recognize our girls, the girl child. Every family wants to have children. In Homa Bay County today, if you come to the executive, we have a good percentage of females sitting in the executive with Their Excellency the Governor. Our chief officers are 50% female. These ladies who have made achievements or strides in life so that our girls in school can learn from them. They can emulate them and they can have the courage that they can also face the future. Initiated dialogues with our community because it's a multi-sectoral thing. For our girls to be defended, for them to be protected, for them to get their rights, everybody must come together to fight for them. So Homa Bay was in rise, and now Homa Bay is there's a reduction, as explained, that by 10%, and we are committed to see that there is more reduction. And we want it to be zero, that the children are not violated, and the cases of GBV are also rated to zero. I also hope for a future where all girls are given their rights and they are given opportunity to be whatever they want to be in life without any discrimination, no matter what it is. We're meant to at least make the boy child to understand that without us, nothing on earth can go on. Been able to showcase our skills, we've been able to learn, and also we have been able to entertain ourselves. We can only empower the girl child by taking her to school. By taking her to school in an affordable environment whereby they can be able to afford the education system, and then they can be able in the future to be economic. Na gotikana yumo nchumo ligirebo no tomule kirango asayanda alengeto igoro yoko kwa yesi komo konyo mure wense rigadi gashawa ekyo mukiri kyo krobo tukimanya kantabuna info track ni gokia robo no robot ruabo asekire ngabuna ese konyara kana rigadi gashawa bwakirizo kuru asobo korre bwa yambara bibara iguri bagelyo buna abakonyi ose bakagere gochiko chorwa asensemejo kolengane kyo mekeno track ritangana kimani gekegote buna akolengana robot ruabo ni kagere buna ekerengo kye emerongene na nyego se 44% ya baseneta bakagere gochiko etia wakuisiko kwaye rigadi
Gachagua Achinga kechi kyombe gikeni fotora kibone kya osege kwa ene kibuna aba Kenya bali bagote abuna ense ya Kenya ni gero cha 7 nigo bare ekerengo kilikia 50 na batana batatu 58% ya Kenya asemia nigo bono oroboti roborokoro kibuna nigo bagote ense ya Kenya ni gero cha 7 ekerengo ya 19 gose 19% kwa ene kibuna ense ya Kenya se nigo bate evidence ya Kenya ni gero cha sagia bali batamaitie ense nero chabe go sabe osagia nigo bono balekerengo kiabo igo kya 19% ekerekere batamaitie ense ero chibalekerengo kiri Kenya ose 4% asemia bali batamaitie ngendrete kolengano roboti rwa infotrack nigo bono balekerengo kemo asemia ose 1% olengano no botukiwe no infotrack boigo nigo boko ene kibuna Isakanyalekana omokonyo muri bwense gati Gachagua bwakiru isiko oliyo raseka nkegoro monoko wekergo kyo bokonyo bore bwense ose obokonyo muri bwense ligamanyekane tebuna Professor Kithure Kindiki gakubwati wa angekegima no governor we county ya Kirinyaga Ani Waiguru aboigo governor we county ya Gladys Wanga chinga kyo chiboigo umurwanda bankagima oyo kagera igwe eribageli buno mokonyo muri bwense ngamo no mubungo Kiaru Ndindi Nyoro abungati barya muri tabo ale busyo kagima ase keroge kyo bokonyo muri bwense ese konyarekana omo konyo muri bwense rigati Gachagua wakiru isiko litukulia ramisi ekere bunge ego chikuruko na cha kwaye enabona ebunge lya senate maego cha kebikaro byaye bende tukulia Jumatatu ikiego cha ego tukulia ramisi ekero barachikuruko na cha kwawo nyorobona senate nechigo chiko na cha kwawo waigo asensemelia yo wakawika chikura litukulia ramisi asoko nyara komuitabira na Gachagua gotikara semeremo gose komwaka ziko oigo nyereke gambero nkiarwe togo chikabuna Gachagua abeka gotegererwa asike gambero boigo nigo wikiraboniga omono chebina ayo mokuru nsemeli kagambera bwato kiroko gani kwa yego chia ase omono chebina omonene Martha Koome ningana irachikumurikirwa soime wikegicha komanya gose Gachagua natigara semeri mubuno okonyo omosomo konyumure bwense gose nachi wakwa isiku mwanchumulikira liego ikrawuno ngo yakiro musumale mangana majya senchera yo boy kirano asebiro tere tembe kurboni cyo kumwaligania yo moboy go kurwa sensemeli yeko bekirkia nato yo mereta matekero kyobo nyakiro bokisi proncha toje kosanganera sebiro wike ase margoba ya monokora twale nkwana ndiyo sinyorobono kirto kumulikira amangana alengete abalimu ndobate kyombigia kupet nabone kyombekerkia nat asomugira okolekana magegaiga bwangoiga ekyombegia kianat na obalenga batangane kyose kweongoria kurwa somugiro yo omori yo ekwembekerya kupet bakamanya gotene na barobo omugiro yo ntomulekere nata ne mona seki balenga batangane kyongole kurwa somugiro amagani yabo ekirane tugose aboigo obochori bundi burakolekane asoko nyargo chora barai ase kyombege kianat ayo omananda mange nase bire bike biro bestiganyora mache kuranda sentunde ya kabere togendere gusanga toska